lamsogo norok no ani video o tini ni video kan rok thumbnail title nugui norok saima kana toni bagui ang video khai tong youtube o faina ni video khaina wansung phungni hoite wansungmani video ni bagui content kari simalia tamoni himale belai wanajak thuwe je tukui mosui rokui thungmung kira lengkha wansung no phiaba tak sukjora tei ang tamano video khaiui youtube o danani wansung tak phano wansung paia bokhor bo sai thanga tini wansung mang video twmano video slambai ang tini youtube o dana hinui no finally wansuk paikha tini ni video no wansuk paikha phirimo kaisa ani youtube channel giveaway khainai nongno phirimo no almo channel ni je bisi comment khaimani aro no bini nongnai mo channel dati comment khaibai di so bisi top ranking o comment khai 2024 channel khulungmani mo duita no o ekta mo duita tabo bai khe 1 year choli tongo 1 year ka drop chiko norok channel o guru khaimano video daite guru khaimano abo ang samung bisi khajali aboni bagui bisi subscribe ngri malia ge mo khai tabo ang ani channel main channel khamano ang tar video legra dai tongo kamo legra da kan norok support kubang ma khe norok views kubang phai ang video sarka dire comment khaiting top comment bisi ranking phainai endorsement nungni bagui kaisa je bisuk video comment khai comment bangnai bono nang tom malem kaisa ani youtube channel tai hatong abono norok ang gift dinai so bisik video o comment khai so bisik video watch kai man naim je comment bisik kubang khainai bono nang ani youtube tai channel dinai igonasti aro mongka tuke like tongkam norok aro video go sabu kemana nona gift nai je bisik comment kubang khainai je bisik video nai abo top je comment top bisik khainai je bisik first no comment je bisik first comment khainai bono nang mo giveaway khainai mo channel no noro so mano mosung taratari mano doti mano mosung kheno bisik comment khai video nai daily no je bisik ranking comment nai bono amo channel ri nai no thank you for watching filming in video me